haputnan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan haputnaan? Ngunyan, uya ang hapot. Kakaurunon ta daw ngunyan mga tugang ang gobernador kang probinsya Kanalbay kung makontak niya to digdi po sa tuya na programa. Pagiristoryahan ta daw ang may kinaraman sa suspension of works and classes. Susugduman sa Memorandum Circular number 90 na pirmado po ni Executive Secretary Lucas Bersamin. May kinaraman tabi mga tugang sa pagsuspendir kan klase ngunyan. Buda trabaho sa iba-ibang partikan Pilipinas. Buong Pilipinas yan, iba-ibang partikan Pilipinas, bako manggabos. Pero na-mention mga tugang sa iyang order an probinsya kan Albay, Catanduanes, no? Na-mention tabi an Camarines Sur, Sorsogon, Masbate, no? Kaya, pero kasuhapon, nailing ko na may linuwas man na warn na advisory ang provincial government Kanalbay na may kinaraman sa heavy rainfall due to southwest monsoon. Ang oras po alas 3 nin hapon, no? Kaya ang mga advisories konektado po mga tugang sa pag-uuran dahilan ta padagos na enhanced tabi ang habagat. Akan habagat so bagyo. So barong-barong na yaon tabi sa may pasisiring sa extreme northern Luzon. Pero depo ini matama sa anuman nakadagaan as of now sa mga momentong ini susog po sa naging forecast kan Pag-asa. Kaya ang pinagbabantayan ta talaga ngunyan, ang re-reparo tangon yan, iyo po ang padagos na pag-uuran sa satuyang palibot. Sabi baga kang Pag-asa, ngunyan pong aldaw, padagos mga tugang ang pag-uuran sa satuya tabi na lugar. Kaya ang susugduman sa memorandum na sa advisory na as of 3 p.m. kaso hapon, base po yan sa Memorandum Circular number 90 kan Office of the President. So Albay, nagkaigwa kay suspension of classes and suspension of work in government. Yan, ha? Pero, saro yan sa normal, mga tugang na nangyayari. Pero ngunyan, garo na ibata. Okay lang tabi, Jasmine. Ngunyan day na iba. Garo na ibata. Kwan ngunyan. Mismong Presidente kan Pilipinas through Executive Secretary Lucas Bersamin nagpaluwas tabi ki Memorandum Circular. Dahil nagsimbag. Okay na, sige na. Okay na, tabi. Pwede ka na maglakaw-lakaw. Tabaka napon ka sa arong nindo. Bye-bye. Sige, kaya pigapunan mi kaya mga tugang si Governor Noel Rosal. Anyway, basta na tod baka kun busy mga tugang gobernador, ibaka tod tabi mag-callback lamang. Pag nailing ka to sungaran, kumakulbak ito. Ambog hero ka nga. Para hambog tipidan mo. Pag nailing ka sungaran ko na nag-missed call ako, kumakulbak ito. Pag mag-istorya lamang kami, may kinaraman tabi digdi sa mga bagong, may pigataram siya, na may bagod, may ripasuhon daan na mga guidelines ang provincial government na nagmiriting kaso hapon. May ripasuhon tabi na mga guidelines, mga tugang ang provincial government kan Albay, may kinaraman tabi sa localized suspension of classes and itong work tabi sa satuya tabi na palibot. Okay, kaya laton ta baka lamang makauron ta ngunyan mga tugang na pagkaaga. Okay, sige po mga tugang, oras natin 7:45 oras po sa Pilipinas. So may mga birthday ngunyan, happy birthday na lang po sa Indogabos. So mga may travel ngunyan, ingat-ingat kamo ha, makusog tabi ang bagsak ang uran, mga tugang dyan po sa tuya na palibot ha. Pag nagbagsak ang uran, magakaigwa tabi iyan ki baha dyan po sa lugar. Basta buong Bicol region ngunyan, mga tugang makontabi, nakamla papandungan yan in grabing dampog. Kaya
Kasuhapon nga ni, dyan sa 3rd District Canal Bay, may naling akong mga post na naglangkaw kidit. So, tubig, no? Sa nagkaperang mga lugar, lalo na po sa 3rd Distrito, kan Probinsya, Canal Bay. Pero, inin na padagos na pag-uuran, ang problema ka ni kung sabi nga ni mga perang semana ng pirmi araw kaan natutulanhok ang daga nin tubig. Ya. Pag nagtulanhok ang daga na pag iyan po na binagsakanin kadakol na tubig habang naghahaloy naglulumuyan ilagi lalo tabi na problema may kinaraman mga tugang sa tuya tabi na posibleng mga landslides, posible tabi na mga iba pang klase na hazard na pwedeng mangyari po dyan sa tuyang palibot. Kaya ingat-ingat lang ha, lalo na po sa mga naka-star dyan mga tugang sa palibot kan Bulkan Mayon. Gusto tang linawon, susog baga duman sa mga news, mga tugang sa pang linawon tango niya, baka daw makahulon tan DILG, si Secretary John Vic Rimolya, buda sa DILG, igwa nangon yan papel para po sa pagdesisyon may kinaraman sa suspension of work. So, ang point digdi, buda klase pala, pat so DILG, no? Ang point digdi, regardless kung sisay po mga tugang ang magapaluwas kay suspension, basta dapat iyan mga tugang urada na ngaya oras na saka mo sususpenderon. Dapat igwa ki window period na kumperang oras ngani sa mga malaog sa opisina, malaog tabi sa trabaho, mga tugang day po na kwan, day na bubuyo, malaog sa mga eskwelahan, day po na bubuyo mga tugang. Kaya iyan ang concern talang dyan. Pero kung ang saro man sa nailing ko, kaya gusto ko makauron baka makauron taman sa OCD, ang saro man sa nailing ko dyan na problema, halimbawa, kung national ang magpapaluwas kang suspension, paminsan may mga pagkakataon na ibang sitwasyon sa kada probinsya, sa kada munisipyo. Mas kaya di ba kasalbay nangyari yan? Mauran sa Legazpi, umaad sa 3rd District, then nag-uuran, etc. Pero ngaya, suspendido ang gabos na klase. No? Kaya may nababash tabi na mga elected officials, magpunpakan mga nakaaging mga panahon. Kaya, posibleng mangyari man iyan, narog ka na sitwasyon sa buong Pilipinas na magkaiba tabi ang suspension. Kaya, titawan mangyari kipoder sa mga local government unit na magkaigwa ki localized suspension. And, kasabay tabi dyan ang ang DILG, asin po ang Department of Education. Okay? O, totoo na lang Deman bagangon yan ki trabaho, deman kilaog sa gobyerno, deman ki apera po duman sa mga nagatrabaho diyan ngaya sa hospital, government hospitals, mga rescue emergency, aro kang Bureau of Fire. Pero tabi as of now, dahil klase tabi sa gabos na mga eskwela, sa public and elementary school. May bukas po kaya na bangkungon yan? Ay, de ko po masabi ko, siguro, ikong bukas na bangkungon yan gayod. Tabi, sayang ko igwa, tabi, sige, maapudlugod kita sa mga kamidbidang bank manager, haputunta kung may bukas ang bangkungon yan, kung igisin na baga, may asosasyon na Albay Bankers Association, di ba? So, ABA, no? Ngunyan, kung igwayan sige salamat sa naghapot, sige klarohon, i-clarify ta daw yan na. Kung ang bangko sarado, bukas magod sa mga ATM kaan, di ba? So mga ATM tabi, burukas man gayod, sinda, mga tugang. Apudan tan sa rong manager, no? Para nananggan kung may ma-deposito ngunyan sa bangko, may mga maduman sa bangko. Pero ang base duman sa suspension, mga tugang, hello, pare, Migo, ay pare, pasensya ka na, teka, so naapudan ko. Bukas mo yan sa mga kwan, sa ang bangko na, bukas mo yan. Burukas, ano? Pwede magdeposito? Pwede. Pwede. Sige, demang ki kwan, so demang ki advice, ano? Base duman, wala man? Okay. Thank you, Migo. Salamat, tabi. Salamat. Alright, bye. Okay. Inapudan ko
So manager mga tugang kang PS Bank. Yan, inapudan ko sa manager kan PS Bank. Ano yan? O, igwa po dang bangko ngunyan, bukas ang bangko ngunyan. Bukas tabian bangko ngunyan, kaya sa mga nagharap po tabi, dahil man linuwas na instructions, so advisory, so Albay Bankers Association, bukas pan bangko. Okay? Good morning, Kadoroy. Congratulations po, Yusuf Do. Okay, sige po. Thank you so much. Tabi, salam. Tabo ko para mention ka edita. Personal ko ini. Pero salamat tabi isa sa Indo boss. Tabi na ano yan, na padagos na naniniwala sa indong lingkod. Sa ngaran po mga tugang nin broadcast journalism, ha? Salamaton tabi. Sa mall ngaya, permi bukas iyan unless sarado ang mall, kaya nagpili lang na bank ang yaon duman. Iyo migo. Pero, so ibang mga bangko, inapudan ko so, kuan tabi, okay da tabi, dahil problema. Alright, now, may latest ngunya na suspension, madali lang talingong ko ini ha, as of kahapon to, July 22, kahapon ito, so cancellation of flight, mga tugang tabi sa sa Bicol International Airport yan. Okay? May pubya na nga iyo. Suspend. Anyway, basta na alat-alat ng tatoto pag irestoryahan ta iyan mga tugang na tungkol tabi diyan sa mga bagay. Tangani po na dahil kita na kakakirigigan tabi may kinaraman tabi sa suspension of works and classes mga tugang sa nasyon, as in po sa mga lokal na gobyerno. Pero ang pinaka-the best po kaan, ulitong ko gararay ini, ngani de kita na kuan, de kita po ki problema, pag may klase, pag mauran, may babalyon so aki mo na kuan, may babalyon so aki mo na salog, dahil na po kuan, dahil na po magpalauga, o so eskulang kan aki mo nagalangkaw ang tubig, dahil na po pagpalauga. Tabi yo, tangani po nas. Ang number 1 po diyan is the safety of our children. Okay, madali lang. Ano ini na pinadara sa ko si landslide ini Jim? Landslide ba to? Sa ini? Ano ba kanin do tagali may report si Jimmy? May pinadara sa ko si Jimmy na mga mga pictures regarding sa landslide. Di tad mari po ay i-detalyo ni Jimmy ini. Sa dining ko na ini na landslide na Anyway, totoo na abangan din ha. Tagari, ang nahiling ko tabi sa pinadala ni Jimmy, tinampo. Tinampo ini na pinadala sa ko ni Jimmy ngunyan. De ko alam ko anong impact ini na klase kan tinampo na pinadala sa tuya ni Jimmy na salita. Alright? Bob, tabi, inapunantan na si Gob, pero baka makaulong tatod lang. Kuhan pa ito. Magnahiling ka ito sungaran ko duman sa phone book niya na nag-upload ako. Mapod ito. Grabe, gano'n kaya nakasiguro. Dit na bagay pagpara tipidan mo. Madali lang alam ko na taapudan ta daw si Engineer Baclao tamay kung ihaputa daw kung igwa na sindang report na nagkapirang mga tinampo sa palibot mga tugang na nagkaigwa tabi ki mga landslides o may mga tinampo baga kita na na hello engineer. Morning. Maray na aga busing. Onder ka po sa tuyang programa. Pero akong maray ka, kumusta ka? Okay lang. Medyo nagtaga batok pa na uli ang pasanag. Iyo nga ni. Oy, kaya ako tabi engineer ta. Kumusta po ang report sa imo kan mga sa probinsya regarding sa mga tinampo? Lalo na sa mga provincial roads tabi engineer ngunya na padagos na nagurang kaswapon. Naglibot po so iba tabi Andre. Opo. Ang siguro within the day makakakuha na kita kin mga initial report. Tapos kasuod na pa lang ito tigpa kuyan me. Oo. Pa monitor. Iyo.
Pero may mga initial na information sa imo na may nagka-problema sa tinampo tabi? Igo na, may mga, especially sa Pulanggi, nakabot naman ito sa Muya, sa may parte ka rito pintor. Oo. Prone talaga, landslide prone talaga yan. Opo. Araw ko yung mauran-uran. And may mga may mga initial na ginibo naman duman. Oh, so nagpassable And, mga tinampo tabi, engineer? O may report sa imo na mga impassable roads tabi? So far, di pa man tabi, Henry. Day pa man. Oo. Possible, Oo. Pero igo lang kinagkapera ang mga landslides na dahil man rason para maulang matahuban ang tinampo, ano? Ayo tabi. Siguro, mga later, taon-taon siguro, may mga initial reports ang maabot sa tuya. Oo. Kulang itong landslides, pati ito bagang mga nag-overflow ang mga kuyan. Salong. Monitor kayo yan. Ayo po. So mga spillway tabi, engineer, kumusta ang sitwasyon ka ni Bata? Kasagsagan ko yan. Siyempre, kasagsagan ka na uran. Expected din na mag-gugan tayo. Kaya nga spillway, ma-spill over yan. Engineer, tato ka na magsurusimbag mo niya na. Nakakapod ba ako sa imo? Kunahin, so, pag medyo talaga papaharanin na mag-retire, gari medyo nagtatali ng maray. Kaya nga ni spillway, tampurpos, may spill over ang tubig pag suminobra. Kuya talaga, pag-arong talaga ang purpose ka yan. Yeah. Siguro pag nagkuya na, nagluya naman na uran. Oo. Anyway, may na-spill over man sana pag nag-uran. Pag nag-uuran man sana. Pag tag-init Pero day may man, mga kontado, may mga area na dawa day nag-uuran sa area. Oo. May nagbabaha mga lugar. Kung sa inutan na parte, ano? Aliwaw nga sa Mayon po. Volcano, di ba? Bigdi mauran sa parting Ginubatan, Ligaw, Kamalig, Aragan. Duman sa Libon, sigurado may tubig na abot ko. Yeah. Araw ka yan. Iyo. Anyway, pero ang good news ay magkaroon naman masyado kita na magabat na sitwasyon ko niyan tabi sa mga provincial roads ta. So, per day pa man Day pang report sa imo. Dyan at yan, may mga reports na nagabot. Opo. Tapos, pipa diretso may na assess kung limbawa, kung gurano man nga ang danyos, kung inigwaman, maka-report ulos kita. Yeah, opo. Salamat tabi, engineer, sa pagsimbag na pod ko niya na aga. Ingat tabi. Salamat man tabi, Henry. Opo, thank you so much mga tugang provincial engineer Dante Baglao sa nagkapera niya itong hapot. Pero iyan, may team sinang nasa luwas para mag-assess mga tugang kang sitwasyon sa satuya tabing mga provincial roads. Mas ka anong tinampo yan dito po sa probinsya Kanalbay. Duman daw kita kay Jimmy Nasalita, mga tugang niya na pag-aaga sa dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Jim? Hello, Jim. Di kaya si Jim, di kaya ni ma. Jim, di ko napipindot ining sa messenger na pig-apudan mo, Jim. Apudan ta kalugod sa cellphone tabi, Jim. Baba mo. Apudan ta ka sa cellphone, Alam ko na, apudan ko si Jimmy. Baba tayo ni. Apudan ta si Jimmy. Di kaya na may ang cellphone ko yan, natadawin tayo nagkaka-problema. Daman mo na kita, tapudan ta daw si Jimmy. Yaw na si Jimmy dyan. Ay lang, sa kahaluyan naman kaya kan mga cellphone ko, nagkukuha na, nag-iiribanaan. Nag-unay na magpindot ang cellphone. Alright, Jim, kami, anong latest? Go ahead. Hello, Pipi. Maray na aga. Pagkumarayan pagkagayaw na dito sa Upland, sa Banuan kan Pulanggi, makusugunan bagsakan na uran, and exact location ko, Barangay Pintor Tabi, Pipi. Yan. Ngunyan na yaon sa satellite image niya to, ang sitwasyon digdi, dai nakakabalda ang pasiring sa Upland na mga bihikulo and so mga ali man sa Upland pababa digdi sa Pulanggi sentro dai man nakakababa. Okay. Grabe nan traffic digdi tabi BP dahil sa rumina sa liwat
nagkapirang bisis na ini Oo. na nagrasay, di sigan oran, sige man giraray ang rasay kan bulod. Mhm. Oo, kaaging aldaw, nagparauran baga, nagrasay ini, ngunyan nag-request ang lokal na gobyerno nin mga heavy equipment, pinag-girilid na naging passable. Ngunyan, kasuhapon, kasubanggi, makusug asin ngunyan, makusugan bagsakan oran, sigan rasay kan bulod. Oo. Jim. Lalo sa tahaw, laboy, BPN tinampo. Oo. Pigwanan sarong heavy equipment kita digding nahiling. Kundi buminali kita, tada man kayang bumalda tabi, BP duman sa ibong. Yaw di si Kapitana. Okay. Mhm. Yaw di si Kapitana. Sige Kapitana, daw. good morning. Maray nga nita na kung ako sinalocate ko digdi si Madam, ano po first name mo? Si Kapitana Mirna Sanorho, kan barangay Aplan barangay na ini. Kapitana, good morning. Ibong na linya si BP Henry. Opo. BP, tawag ko ng linya sa imo, si Kapitana, Yeah. Kapitana Mirna Sanoro. Kasi live po kita sa radyo sa DCGB, sa ibong na linya si BP Henry sa angkor sa DCGB po. Opo. Kap, maray na agad-tabi. Good morning po. Opo, Kap si Henry po ini, digdi sa DCGB. Kumusta po ang sitwasyong kantinampo? Naagihan po yan, inagihan, nagkaigwakilan slides, ngunyan? Ano lang po ang possible ngunyan? Mga motor lang po, sir. Motor. Okay. So, day po pwede ang... Pero may nagkakapirang ano man po baga, sir? Na motor na nag-agi. Motor, oo. Pero, hali po dyan sa barangay Pintor, pero pong barangay kapag apektado tabi, pasiring sa tinampong yan. Tinampong yan. Bali po, ang 17 barangay po. 17 barangays? 17 po kami sa Aplan. Magpuan po sa Pintor, papuntang Aplan. Nasa 17 pong barangay po kami. 17. So, ini pong 17 barangay na ini, gabos nag-aagadig di sa tinampong ini na nag-aigwa po kilang slides? Opo. I Basta po see. yan ang buhi, Camarinesor. Luwas tabuhi, Kamsur, Palan. Opo. Opo. Gura no po kapkalangkaw ini na daga na tuminahob sa tinampo? More or less, mga pirang langkaw da po kaan? Di ko lang po kaya ma-estimate, pero talagang dakulang portion po talaga ang nagrasay na daga. Mga pirang metro po kap ang likwang kani, ang lakbang? Hali dyan sa pon sa ibong... Mga pyramid, sir. Pirang mga, more or less, pirang metro daw yan. Mag-estimate. Oo. Ito metro. Malu, ipametro mo kap. Di ako na po, sir, mag-estimate. Basta, ano importante po? LBP? Oo. Ang sistema, subulod bagan, gano'n yung bulod ini, tinapyasan po ini, ta nagway din dahil man. Di man, sir. Katata nagpararasay na ini. Siyempre, Gatak na daa sa taas, ng panahon, may gatak. may batak duman sa taas. Opo. Kaya pag sa gumsum kan tubig, hiro ang daga, patahaw kat sa tinampo. Iyo po, siguro sarong pagbagi baga na parang may kasabay na lino. Yan po. O, nahiling na po nindo yan, batak sa taas. Ako ngunyan lang kaya ako naging kuyan. Pero sabi May mga nag-istorya ang residente. iyo po, na haliw na daang may gatak talaga. Mga ano rin pag mainit, dilingon ta daw tabi yan kap mahiling ta kung gano'n kala. Okay, so an metro tabi pinapinaga hapot mo. Hara ni alimba subulod bakilid. Ngunyan tinampo sa baba. Kuanit mga 5 lakad gayod. Tapos okay. Punito kan bulod. Tapos nag-move na nagtupag. Yaw na sa tao kan tinampo. Iyo, kaya pigapot ko na... Dati, na natahuban. Okay. Ay, pagkukaraw-karaw ini. Kaya pigapot ko, Jim, kumpira ang metro ang... Sige rais, Kapitan Mirna Sanoro. Opo. Sa Kap. 7 harong ang naapektaran kayan. Oo. 2, 3, 4. 4 bali, lain pa so yawan din sa balyo. Opo. Kaya po kapig hapot ko Tulo ang natahuban. Opo. Ayon. Kaya pigahalat ko hapot ko pera resistance sa baga po kang landslide ta. Yung anong hapot ko sa imo sunod, kung may harong na tinamaan ka iyan tabi, may natahuban. Nagbag
Bagyo po, subagyong kuyan po baga. Opo. Oo. Yun, natahuman po siya doon. Pero sa ngunyan, wala po. Dahil man na- ngunyan, na- sa ngunyan. ano pa, So, kasi latest ngunyan. Mayo na pong naka-start dyan. Ayun. Okay. Sabi mo po kasubago, Pagpahali na po kan barangay na dahil na dyan talaga mag-star sila dyan. ayun, opo. Sabi mo po kasubago, ang kausakan, gani may nahiling na batak sa taas ka na na yan, iyan na parte kang gilid kan tinampong yan tabi. Kaya madali magbagsak ang daga. Ang datak po, duman sa bukid. Okay. Bako man po dyan sa gilid kan tinampo. Harana sa gilid kan Bako po sa tinampo. gilid kantinan po. I see. So kung may batak luman sa bukid, gurano po kalang ko ang bulod na nakahampang dyan sa tinampo tabi ka. Halangkaw yan. Walang kawon pong marhay. Naiko, kung may batak Halangkaw yan, po, kung maduman ta po sa itaas kan bukid, taanaw po an sintrong pulang ipatilibon. ay nako. Ito pong bukid nito, may gatak sabi mo. Dahil ko nahili ang gatak na, pero ang istorya kan kadaklan, may gatak na daw kaipo pa. Ayun, okay. Pero ang bisis na po ini nagkakaigwa ki landslide sa lugar na antabi ka pag nag-uran masyado? Starting po last year, Opo. kaya lang, siyempre, gigibuan man po kan ang local government tingkulaan na mahali ang mga daga. Yeah, Kasi yeah. talagang, Mm. siguro, kaya ko na talaga na, kumbaga, sabi ko nga pag-request ko na slow protection ko naan. Iyo tama. Mahali talaga yung kan mga daga naan dyan. Iyo po. Kap, may nahiling pa akong bakho. Kasi pong bakhong ini na nagtatrabaho dyan. Igwa po, Kasi po yan, sisa po nagpadarakaan na bakho. ang LGU po, Ilyo po langgi. opo, Ayun. So, pag nahali... i-request ko po kay Mayor, Oh, okay. So, pag nahali ini na nakabalumbon sa taho kan tinampo, may makakabalda na po ang biyahe, ano? Tabi ka, tama? Yung masanang Sa partner ngunyan po talaga, nakakabalda, motor lang. Motor lang. Ayun. Opo, Okay. sa subanggi po nga, pig-close ko yan, bata, banggi po baga, Iyo. ako po na may madiskwido pa dyan. Oo. Dyan man nga po si Mayor, nagbisita, kaya nag-instruct nga na ipa-close ko na da, kaya pina-close ko po subanggi. Iyo Kaya po, oo. may na-stranded na mga truck nga dyan. Asob na tabi. Sasakyan po ang na-stranded dyan. Iyo po. Sa makabalda. Iyo. Sa ngunyan tabi kap, ano yan, ining bako, nag-andar po, nagtatrabaho po ini, pigahali so mga kwan, mga ragpa, sa tao kan tinampo. Iyan po, sir. Ay, very good. Okay. Sige, tabi kap, apera ka yan sa may tinampungan, dapo okay ibang parte kan pintor na apektado tabi kan padagos na pag-uran? May saro pa ako dyan na problema. So, yaon duman sa ang boundary kan pintor subkad barbo na yaon sa gilid kan kan tinampo na nagrasay man. Igwa pa. Maagihan mo po, pero duman po mga sa may na kuya na Opo. yung signboard ko dati. Yaon sa balyo ka ito. May mga araw na mapitara. Wala man po. Kundi, kung sakaling magdire-diretso pa ito, baka maputol na ang tinampo. Yun ang paghaaditan ko nga ni. Naiko. Ano yung tinampo? Provincial road? Opo. Hindi. Provincial Sa road. probinsya hindi dapat. Opo. Iyo. Kaya nga ni, kuya na ako. Engineer ba ka? Iyo po ka ito. So, siguro, ano Siguro pa. ay ka na po ang mga pulan sa probinsya. Mababak nakadagal sa gobernador o kaya sa probinsya. Sige po, tapunan ta Senior Baklaw po, kap. Siguro, ilan yung sa taringan mo? Nananawagan pa ako sa provincial government, sakop man ni kan probinsya, na tawanan man po nin pagreparo o mabadgetan man lamang yan sa Barbo, sa ang boundary kan pintor saka Barbo, nasakop yan kan sugkad na mahiling ninda ang sitwasyon ta. Yan, pwedeng mangyaring maputol ang tinampo dyan. Opo. Sagkod ini nga na kung nagpapararasay na yun, nadigdi sa muya. Puro 5 kan pintor po lang albay. Okay. Na matawanan man po nin budget, na ma-reparo, na hali naman ang paghadit ni digdi. Kada pagkura na lamang. Iyo po. Iyo po. Salamat kap. Okay. Salamat po. Kapining tinampong ini,
balda na ini sa Kamsor. Opo. Kaya palang kagulpikan mga na-stranded, mga trucks, Tagaan na to? 17 barangay ang apektado. Iyo Ang po. sakop kan Pulangi. Iyo po. So sa madaling sabi, ning 17, dahil sinda makakababa ngunyan, dahil man sa mga yaon digdi sa taas, pasiring sa baba, pasiring sa taas, dahil man makakataas, sagkod na dahil na lining mga laboy sa tinampo. Actually po, may alternate route man kita. Diyan sa ang Iwit-Iwit. Situiwit-iwit, Iyo po, diyan sa Lanigay Maagi. Tapos, Pinarayo, Arayo. mapapaharayo, yun ang shortcut. Oo, itong sa ali digdi, sain mga ngaragi ang pakamsor na. Basta balda yan sa Kamsor. Basta baldayan sa Kamsor ngunyan, kung gusto nindang makabalda, maagi sinda ning Iwit-Iwit. Iwit-Iwit. Matakon Lanigay ba yan? Meron. Lanigay. Ang Ako mapaabay na malilibong lugod Dahil ang mga tapudan tao ko na di. lang tabi, Jim Engineer Baklaw. Ngunyan, pagkatapos mo. Dahil ko inapod ang tagamit ko ang cellphone sa imo. Sige, talangan ipadangog ko kay kapitan kung ano ang instruction kang probinsya. Oo. Provincial road din Yeah. Kung ano ang mga instruction tungkol sa bagay nito. Ni mismo, yawan na testigo kita, may mga stranded digdi sa mga oras na ini. So yan ipipian sa to yung mga dagdag na informasyon with Kapitan na Mirna Sanurho, kan Barangay Pintor. Thank you so much Tabi Kap sa oras sa pag-paunlak mo na ma-live sa radyo sa DCGB. So yan ipipian sa to yung mga dagdag na informasyon from Barangay Pintor, Pulangi, Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Apodan ta si Engineer Baklaw ta. I-connecta tabi ang concerns na andyan. Ni Kapitan Mirna Sanurho. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Balikan ko si Engineer Baklaw, tangani na mapakurukaskas ang pag-clearing ka ito. Pero igwa kong nahiling ng bakhuduman na pinadarapalan si Mayor Salceda. Ha? Mayor Salceda. Engineer? Engineer? Hello, Engineer? Hello? Ayan, hello? Engineer? Ay, nawawala. Naging mute so. Madali lang. Tayo report. Na-mention ini ka sa bago ni Engineer Baklaw, kaya lang dahil niya man confirm kung totoo. So, ngunyan, confirm na, baka pwede nang makapadala dumangki mga heavy equipment para makaskas tabi na mapakarahay ang ma-clear ang tinampo. Imagine, nag-aagi palang duman ng mga tao, 17 barangay. Hello, Engineer? Hello? Hello, Engineer? Hello? Hello. Ay, Engineer? Hello? Opo. Yeah. Opo, Engineer. Nagdadagog mo pa ako, Engineer? Mandali lang. Medyo nagdadalagan siguro ini si Engineer Baklaw po, opisina. Hello? Ay lang. Ulitin natin. Ang obeto magkapadara tulos naman kidagdag na equipment. May saro pa pala na parte na nagkaigwa slides, no? Tabi. Kaya, imagine 17 barangays iyan, apektado dyan sa lugar na iyan. Kung 17 iyan, di may problema sindangon yan. Tadi sinda po basta-basta nakakabalda. Hali po sa barangay ninda, kung maagi ka po digdi sa may partikan barangay Pintor, kan Pulangi Albay. Di na wanan kasi pag si Engineer Baklaw lugod maka nasa kuan ini. Mas maray kon si Engineer Baklaw nga po danta, tabi, mga tugang, kay takon apudan ta sigo maagi pa duman kay gobernador dito na kay Engineer Baklaw. Yan, tangani po na klarado. Alas 8:15 na oras mga tugang sa Pilipinas. Wala na talaga lugod, naputo lugod si Engineer Baklaw. Madali lang po ay sa messenger ta apudan. Abira testingon ta daw, ha? Testingin natin sa messenger. Ano nga nangaran ni Engineer Baklaw? Dante. Yan. Dante Baklaw. Yan. Hanapon ta daw kung pwede kitang masimbag ni Engineer Dante Baklaw. Yan. Dahil siya makadulag. Try ta daw. Sa iba tabing linya. Yan. Nag-ring. Tabi. Hello? Ay, good morning, Engineer. Opo, oy, kaurom ko tabi si Kapitan Mirna Sanurho kan Barangay Pintor, Pulangi. Okay. Okay. Confirm tabi, Engineer, na igaduman sa may along the road, itong pasiring
duman sa Barangay Pintor. sa Barangay Pintor na may part tabing naglandslide, so nakakaga na auto niyan. Yung tabi in repeat, actually, kaurong ko po, ko sa motor pole, so Chiefs, Engineer Chavez. Opo. Sabi ko, mag-deploy naman kay equipments kung kay Puhan. So, may truck na kami naka-standby naman sa Pulangi. Opo. Oo. And, kung kay Puhan, pwede itong gamitin tabi. And pipasabayan ko kay payloader or backhoe na makatabang sa pag-hali ka na landslides kanili. Yes. Opo. Ito pala na haling Barangay Pintor pala ni Engineer. 17 barangay ang apektado kay ito. Pasirin sa 17 barangays Kampulangi. Buda, luwas da sa Kamsur na ito. Tinampong ito. Iyo po, tapos yun yan sa Buhi. Yan. Lidong. Palos sa Pulang Buhi. Lidong Road. Oo. Takol na barangay sa Nyaon dyan. Iyo. Although sabi ni Kap Mirna Sanorho, gari nagbisita naman duman si Mayor, iga naman kipinadarang bako, kundi gari kuan, aday baka ang request niya baka mapakuro kaskas, mahali tulos nganing dahil na iniwasan sa stranded bagang mga bihikulo pasiring sa lugar. Ayun tabi, Enre. Opo. Pigpa-asikaso ko na ito duman sa mga konmi. Ayun, Field okay. personnel. Ta sabi sa inutan dagat, igwa pang garo dit man na landslide natatahuban man so kabanga kantinampo. Pari-pano lang tabi sa mga pag-iiba mo. Ayun tabi, Enre. Salamat tabi, Engineer, ha? Salamat po. Okay, Alright, bye-bye. Thank you, alright. Yan. Yun na. Okay na tabi kita, mga taga dyan sa Barangay Pintor. Concerns ta dyan, ta imagine, kung hali kang Pulangi, pasiring ka sa Barangay Pintor, 17 barangay, ang apektado kang tinampo. Na kung may emergency baga, na ibang klaseng emergency, mas maray na ang tinampo, nakiklear tulos, no? Tanayling ko so video na pinadara ni Jimmy, ay na pig-send ni Jimmy Buda, pig-double checkan sa mo yung satellite monitor digdi sa DCGB, na zoom inanggad ni Jerome, zoom in ni Jerome na ang gabos na parte kan tinampo natahuban. Kaya ang nakakabaldasan na motor, tado ang rueda. Pero kung autong apat ang rueda, may autong tul ang rueda, apat na pero kung auto, pwede. Aday makakaagi talaga. Ha? Pig-zoom in lalo ni Jerome sa mo yung pag-iribadig di. Talagang buong tinampo, ina 2 lanes na tinampo tabi, natahuban. May mga ruminampahog nga na parte kang batag, hali sa gilid kang tinampo. Yan, okay? So yan tabi. Kaya, yaw naman, may instruction naman si Engineer Dante Baclao na padarahan tulos duman ki tropa, kasabay so, so truck, na kung kay po na hakwaton ito duman na daga, dapat halion talaga, hindi pwedeng basta-basta igilid. Tapag ginilid mo naman yan, matahaw na naman yan pag inuranan. Ha? Okay? O sige, sabi, salamat sa opisina kan Provincial Engineering Office na pinamamayuhan tabi ni Engineer Dante Baclao sa madalian na aksyon. Ngunyan tabi na aga, hindi po sa satuyang programa. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:20, ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, iyan po mga tugang nagataon ng proteksyon sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dai, mas maray na ang Liver Aid Silimarin Capsule sabay natural daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Dumang kita mga tugang kay Joshua Bino, 8:20 na sa Pilipinas. Joshua, anong latest? Buhian mo? Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nagpapatabang-tabang na ngunyan na duwang halangkaw na opisina sa lokal na gobyerno Candaraga Albay. Partikular na ang Office of the Mayor at in Office of the Vice Mayor Tari D.P. Henry para solusyonan ang halawig na panahon ng problema kan mga Daragenyos pag-abot sa maluyang supply ng tubig na daraka na water provider na Prime Water.
sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Victor Anong ngaran tabi kang water provider, Joshua? Ipe, Anong pangaran kang water provider? Prime Water. Iba sa pagdangog ko Iba sa pagdangog ko. Okay, sige, go. Prime Water. Mm. Sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Dick Perete kasahapon, sinabi niya na sa ngunyan, ongoing na pinagigibo niyang konsultasyon sa iba pang mga konsehal, iba pang mga stakeholders na pwedeng mahagada ng tabang. As in konsultasyon man tabi depende sa iba pang pwedeng mga concessionaire na pwedeng maglaog as in iyo na dagdag na mag-supply ng tubig sa munisipyo kan Daragalbay. Pagkatapos-tapos kan magkakanig ng mga konsultasyon sa kamapalawas ng konkretong desisyon na alkalde may kinaraman sa operasyon niya na kan Prime Water dyan sa Daragalbay. Mientras tanto, kasodma sa regular na sesyon kan Sangguniang Bayan kan Daragalbay, mismong ang Vice Mayor na sila Bruis ang nagkaigwa tabi ni P. Henry nin sa iyang privilege speech. Una sa nagkapilang bagay na na-take note niya to na importanteng marhay duman sa ginibo niyang privilege speech. Not tabi ni P. Henry, iyo ang paghagad ni na kumbaga tabang o kaya asistensya kay Honorable Albay 2nd District Congressman Kaloy Loria. Si Vice Mayor Labruis nag-gibo na tabi dependre o kaya nagpreparar nin tarong draft nin House Bill na may titulo An Act Amending Presidential Decree 198 o kaya ang Provincial Water Utilities Act of 1973 and Presidential Decree 768 strengthening local government participation in the oversight in local water districts, addressed to Honorable Kaloy Loria for his consideration and sponsorship in the House of Representatives. Matindi si Vice Mayor, Roger Nag-draft na siya ki mismong Republic Act, House Bill. House Bill. House Bill na ipapadara kay Congressman Kaloy Loria para adalan, hilingon itong sarong batas tungkol sa tubig na ka 1973 paginibo. Roger to that. Salbatana. Depa ko sa And, mundo. Depa ko sa mundo, ang batas pala nagpapasunod kaya na tungkol sa Water Resources Act na iyan. Ikuha na, aluyong na pala niyan, kaya dapat talaga ripasuho na. And ining pagkatapos sa privilege speech ni Vice Mayor Labruis, igwa naman tabi ni Henry may nakapreparar na resolution para i-endorse itong draft House Bill kay Honorable Kaloy Loria na mayormente o kaya unanimously aprobado man kan mga membros kan Sangguniang Bayan. Yan. Ngunyan, pero pa duman sa nakapalaman sa iyang privilege speech na kumbaga na pick up kan DCGB News, nakihuron na Office of the Vice Mayor na ang local government unit tabi ni Henry pagkondosir nin sa diring investigasyon. Ay kinaraman sa performance kan Prime Water at in Daraga Water District. Pag nahiningan kan lokal na gobyerno o kaya nakakuanin sufficienting ebidensya ay kinaraman sa negligence o kaya non-compliance ka na water provider, pinakaipuan na mag-recommend PINDA o ang local government unit sa Local Water Utilities Administration o kaya LUA as in mag-file nin magkakanigong complaints as in matakwan dapat nin sanction. Iyan depende ang mga punto. Joshua, tama, anong pagkasabot ko sa report mo? Tama ba na may resolution na ipinasa na naka-address sa local government chief executive? Tama? Na magbilog magkondukta ki investigasyon? Tama? Part typical privilege speech, kumbaga nakiuron na ang local government unit magkandak din sa diring investigasyon. Okay. Pag nagkondukta ng investigasyon as in nahilingan nakakuha ng ebidensya na may negligence sa part ng water provider, pa-file dapat ang local government Kaso, okay. Complaint sa luwa Kung at dapat matawan ng sanksyon. ang address ang sinabi ng suggestion sa local government of Daraga,
Di meaning, direktamente naka-attribute yan, sa pagsabot ko ha, naka-attribute yan kay Mayor Pirete. Sa mayor, Sa mayor. sa mga members kan sanggunian. Yan. Okay. Arog ka ini. Ang question ko man, magayon ang naisipan ni Vice Mayor, kaya gusto ko talaga siyang makauron. Si Vice Mayor Love Ruiz, no? Aha. Nataday pwede na maghiro ang sanggunang bayan na magsadiri man, magiboki, sa pagi din sarong committee hearing, din investigation regarding dyan. NABP, ang initial na paliwanag ni kan opisina ni Vice Mayor, duman sa draft House Bill na pig-endorse niya kay Congressman Caloy Loria, nakalag duman dito, Henry, na dapat pakusugon ang participation kan local government unit at dapat igwanin representasyon ang LGU sa Board of Directors sa Water District. Ang ngunyan baga dito, Henry, ang solamente yung kakayahan kan LGU mag-appoint si Board of Directors. Iyo. Ang mayor ang Ganyan, ma-appoint ka parte- yan. Parte naman dito sa draft House Bill, kumbaga amin na rin itong lay. At in dapat, ako sana mag-appoint kay Board of Directors, so dapat, igwa kita ga LGU na member kan board. Representative Para- kang LGU. Para pag nag-diskusyon ng tabi Tito Henry, may pagkakataon ng LGU na kumbaga mag-intervene. Duman, Pwede. ang LGU kaya dahil man pwede basta-bastang sumausaw sa uron between prime water and Tama man. water district. Tama man. Kunyan, Basta ang trabaho mo sana kaya kang alkalde dyan, mag-appoint kay Board of Directors. Iyo man sana. kunyan, Other than that, duman sa LUWA, Local Water Utilities Administration. kunyan, duman sa draft House Bill, amin na rin ito dito Henry, na dapat may magkakanigong representasyon from LGU Oho. na parte kan board. Okay. Sige, nasabutan kan. Going back to my proposal, susanggo na ang bayan, dahil pwede magkondukta ki motopropyo committee hearing or investigation para dangugon ang mga ambuslados. Tanganin na sila, makabilog ki rekomendasyon, pasiring sa local chief executive. Pwede, kung may inisyatiba so nagkakapot kan committee, Di pwede man mag-file ki resolution si Vice Mayor o kung si Sedyan na magkondukta sinda ki sa diring investigation ng katuyuhan, dangugon ang gambuslados kung nataiyan tan tubig maluya ang bulos yan, and then mag-come up sinda ki sarong rekomendasyon sa local chief executive. Tama daw yan, Your Honor. pwede man. Di ba? Di naman kinagbusis na konsyal sa daraga, nagari pwedeng gibuhon ta kaya ini. Dahil man nag-boses, pero itong pakatapos ka na privilege speech, referred dito sa mga concerns pati Grace Can, BC Alcalde, referred dito sa Gabos. Sa Gabos, Siyempre, mga privilege speech, ang nag-act mo na as presiding officer, signi si Atty. Ayan. siyempre. Referred niya to the committee Siyempre. of the whole. Oo. Itong speech committee of the whole, Sa mga concerns. referred. Oo. Tagara kaya alanganin, I don't know to ba, kung tamang pagkasabot ko, baka rin alanganin kaya na so, although co-equal body bagayan, legislative and the local chief executive, co-equal siya sa trabaho. Pero ganito na pwedeng gibuon talaga na sindal magkondukta ki committee hearing dyan. Then, i-recommend sa alkalde, naaro kayo ng sendang na found out. Correct. Tako ng pagkasabot ko naman sa speech, gari direktamente na, sisapig mamanduhan ka ito. Gabos. Kasi nakadirekta itong speech niya, itong resolution niya na magibok ki investigation, sisapig mamanduhan, kasi ito nakadirekta. Dahil direktang sinabi, pero ang sabi, local government unit, pati sa members ng SD. Okay. Sige.
Yan, tipi. Sige. Resolution na ma-endorse kan proposed House Bill kay Honorable Ito, klarado ito. Kaloy Loria. Agree ako naman. Klarado ito. Approve kan members kan na SC. So isusumiter na lang ito dito, Henry, sa opisina ni Congressman na Loria. Tapos, na kay Congressman naman kung talagang bitbito niya itong draft House Bill pag nagpauna ang sesyon kan Kongreso. Congress. Yeah. Ako naman sa sinabi niya. Imagine 1973 pa pala niyan. Aloy na. Di pa ako sa mundo, batas na pala niyan. Yo. Di ba? Kaya dapat talagang ripaso na. Tabaka ba ko na siya tugma ngunyan sa presenteng sitwasyon? Kuda nga ni, Sa panahon ta. mas matawan ti power ang LGU na maglaog sa kumbaga sa Ororon sa tahaw kan private concessionaire kan private Di ba? O yan tabi ang concern dyan. Naputol si Joshua. Yan ang concern ta dyan. Anyway, mga togang ilingon tanta. Magabat ini na concerns kan mga taga Banwang Daraga may kinaraman tabi sa tubig. Kaya, digdi, kay Puan digdi kigari makaskas na hiro. Joshua? Hello. Yes, go ahead. Yan tabi dito, Henry. Kung baga matawanin power ang LGU na mag-intervene sa Oron kan water district kuda kan private partner na prime water tabi dito. Anyway, at least iyan ang mga initial na lockdown sa ngunyan tabi dito, Henry. May prosesong tigigibong niyan ang chief executive and may mga efforts man na pigipresentar ang office of the vice mayor. Di pwede di ko lang, deta kaya aram nakapalaman naman sa kontrata sa agreement. Di pwedeng ang lokal na gobyerno maghanap na additional na concessionaire? Bulk water supplier na si maghanap pa sila kiiba na itakod mo dyan sa linya kan tubig ng Daraga Water District? Di pwede? Ang sabi ni Mayor, sabi ni Henry, may mga consultation na siya. Dakot very ang mga good. Magayon yan. Magayon yan. Dakot ang nag-propose na malaog sa Daraga at dagdag na water provider. Yes. Yan ang sarang option dyan, tabi Joshua, na may dagdag kitang water provider. Kaya lang, saan mo paparagihon yan? Si Primagio Manggaran sa tubo na pigagamit kang prime water. Buda medyo halawig, ay kumbaga depende lang proseso bibita. May legal procedure ini. Siyempre, may joint venture agreement. So, water district buda sa prime water. So, ngunyan, series of consultation depende. Dakol na ang nagalalaog min proposal sa Daraga sa LGU na yung dagdag na water provider tabi dito. Okay. O sige, Joshua. Okay. So far, iyan ang development. Okay na, Joshua. Taunin na si Governor Noel Rosal tabi. Ayun, si Joshua. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oni na mga tugang si Governor Rosalta kasabago pig-apod ta ini para sa nagkapira niya tong kaputan regarding sa mga suspension of classes and works sa probinsya kan Albay buda iba pang guidelines kan sa tuyang probinsya. Governor, maray na aga po. Henry, good morning. Good morning po, Gob. Salamat tabi sa pag-apod. Sa mga parantabay. Yeah, salamat tabi, Gob, sa pag-apod sa tuya tabi Yes, na pagkaaga. Okay. Primero kaya, Gob, mahapot kami regarding duman sa ipinaluwas mo baga pong advisory kaswapon regarding sa rainfall warning and in consonance duman sa naging direktiba kan sa tuyang presidente hali mismo sa Malacanang. Ano tabi, Gob, may mga pagbabago kita na pwedeng nahihiling sa probinsya kan regarding sa suspension of works kung may kalamidad po kita? Well, Henry, kang during the meeting, nagpapod bagagata kang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Opo. Inipa yung tungkol kaya sa tuyang mga suspension of classes and works. Yes po. Lalong-lalo na baga pag day monkey signal. Yeah. Pero nag-declare baga para maklear ang mga katugangan, lalo na mga magurang, Henry. Opo. Tadawa baga si Secretary Angara, nakareparo na kani. Yes. Yes. Nagpaluwas baga siya na garo baga na
ang mga local government, garo-garo na pa pressure na. Yeah. Nag-uran, kayo po i-declare. So, very clear, magayon sa tiram kang pag-asa. Dapat scientific pa rin. Opo. Opo. Dapat base pa rin kita dumanta. Duma pa rin ang pinaka-accurate. So, arog ka ni Tabi Henry, para simple hunta sana. Iya po. Kasi may kalabot sa rain warning kasi. Huwag tampi apod na moderate to casual heavy. Heavy. No? Meaning, Oo. Opo. moderate, then minsan makusog. Kaya kaya po niyang casual heavy rain. No? Opo. Yan, saruin na declaration. Ang masunod ka, dito sa medyo alangkaw na, yellow, orange, and red warning. No? Opo. Ang red, mandatory na yan. Talagang declared ka dyan. Yeah. And siyempre ang orange, mandatory yan. Pero ang yellow, discretionary yan sa governor. Opo. But considering na ngayon baga digi sa Tuya sa Albay, may mga flood-prone areas kita. Ang yellow, usually, pag-declare na yan na no classes na. Iya po. Iya po. So, depende yan kung high school or hanggang tertiary. So, ngunyan, simplified ta, pag nag-yellow warning ang pag-asa, Opo. mapaluwas kita kay no classes at large. Iyan. Okay. So ilingon tayo yan. Basta yun yan ang under the discretion of the governor. Apo. Pero pag ang declaration moderate to casual heavy rain, itatawag tayo yan localized sa mga mayor. Opo. So, case to case na po yan. Case to case na yan. Ang meaning, ang mayor, siya na magili. Kaya i-declare na po yan ang buwan nagtaramso pag-asa sa Tuya. Tomorrow Apo. ngaya, dapat atab pa ang provincial government magpaluwas na. Ayun. Sa aga, ang mga declaration localized lang. Or kung yellow, sa aga po, dahil klase in high school Opo. or in college. No? So yan po, sinimple na lang. Ayun. Now, duman sa POSCO, Henry, Yeah. may nag-react doon, magayon man tong Simbagunta, no? Halimbawa, pagangaya, taga-ginubatan siya. Opo. Tapos, maray sa panahon duman. Although, dahil sa taga-ginubatan, grabe sa panahon duman. Then, kamalig, maray sa panahon, Yan. na localized. Oo. Dahil magki-warning, Opo. moderate rain lang. So, meaning, sabi siya, paano man nga, kung mauranon nga sa ginubatan, pero sa kamalig Dahi, oo. Yan po, na pag-araw po ka, siyempre, nasa imo po yan. Taday mo pwedeng ikasana, i-declare na subuong kamalig na daing klase. No? Di ba, Henry? Opo. So, pag-araw ka, ilingon mo na po ang sitwasyon, kung kayo po ang kamagluwas, o dahil, then magibo ka na sa sarong excuse or masurat ka sa imong eskwelahan. Opo. Manasabutan magaroyan kang eskwelahan. Yes. Pero na yung pwede, Henry, na dahil lang sa imo, i-declare ka na sa buong kamalig Buong, or aya. daraga Oo. na daing klase. So yan po, ang parang para sa nag-react lang. So again po, uliton ko, pag yellow, orange, red, discretion yan po kang probinsya. Pero pag mga heavy o mga moderate to casual heavy, Opo. localized po yan sa local chief executive kan mga munisipyo at syudad. Opo. Sa kaso po, gubna kung igwa kibagyo, sana daiman tabi. Anong sitwasyon ta? Sa pagpaluwas kay Pag typhoon, advisory. siyempre, mandatory yan, mapaluwas ang probinsya. Signal number 1 pa lang baga na yan ang klase dapat ang Iya high po. school. Oo. Madko na po yan. Ang pitataram ta po dito sa mga ini kaya baga Henry pag mag-uran sa na Henry Yeah. warning Oo. kaya pag tayo mambaga ki bagyo no pero kay po talaga declare because of daro na ngayon nakabagat pag-atak ang bagat nangyayari talaga ngayon ng mga July, August Opo. hanggang bare months. Opo. Kaya clarify ko na tabi Henry tadahul pa yan hanggang bare months para uran kita. Iya po. Paano po So, ini? again- Tama ba? Tama ba ang pagkatindi ko? Paano po ini maging gero synchronized duman sa national government? May direktiba baga si Presidente? Garo nga naka-attach duman sa pinost mo tabi, itong direktiba kang Presidente na may authority naman ngayon to declare suspension ang Secretary kan DILG, Governor. Yes. Ito, sunod doon ito. Apo. Pero yan kasing DILG, case to case yan. Ayun. Paano nahiling paano ngayon kang, aram mo ngayon sa Manila, ali baga ako doon last Monday, nagpa-approve kita kang PDP-FP. Apo. So, Provincial Development Oo. Framework Plan.
Grabe ng uran duman, Henry. Oo. Sarong-sarong semana na duman. Yeah. Ang baha. Grabe naman. Dahil makabalda sa upuan. Kaya nailingyan kang national government, of course, kang DILG na talagang kaipuan ang precautionary measures kaya Ayo. pinaawan sa DILG authority. Pero still, pag day po kay mga, ngayon kasi may mga tropical depression. Inipigitataram ko, Henry, Opo. so mga heavy rains lang in a yellow or in a day makibagyo. I Ako see. minsan kaya, Henry, nag-uran pa sana, matara na, dahil pang i-declare. May klase nga yan. Minsan Pero, na abuso na kita. tama, Gob, tama ba, Gob? Gari- Henry, hindi pigulayan ta, Henry, pag daing tropical depression. Iyo, bagyo, may ha? nabasa kaya ba nang statement ni Secretary Angara kang DepEd na gari nga pag mauran napipressure sa mga local executive na mag-declare suspension ta. Pigi para bas na tabi sa radyo mo na sa online. Pero Henry, basta kwanta, ang pigulayan ta, daing bagyo. Iya, Daing correct. daing Uran lang. tropical depression. Uran po. Uran lang. Kung minsan Uran. mas uran ang katuruod na. Oo. Lalo na bumagsak ang uran, dahil pang i-suspend. Yan. Diba? Okay. Sabi na, kukumpara na ko din kan mga panahon ta. Iyo ba? Diba? Katubaga. O iba na talaga ang panahon Iba ang panahon na. Okay. Lalo na ang flooding. Ang mga ibang kasi, Henry, katubaga, dit, pasa na kita, Opo. bako pa maarungon, bako man dit sa ng uran, dahil makatuminataas ang tubig. Opo. Gob May naman po mga sa low-lying areas. naman po gob sa meeting nindo. Gari kaya may, di ba, gari may poder po ang eskwelahan o school administrator o ang DepEd man mag-suspend in klase o kamuna po sa probinsya kan Albay na in kaso po kung may uran tabi, Gob. Yan yung pigsabi ko, Henry, ano? Oo. Pag mga daing bagyo, ha? Pag daing bagyo. Yeah. Pag may bagyo, malog ang provincial Yeah. disaster management. Por man yan. Pigapunta nga ni preventive measures yan. Marami na kayo ma-declare kan. Pero inipigtataram ta mga discretion kan mga local government, yung mga principal, hindi po pag may heavy rains. Ayun. Hindi mag-warning. Albo nga nag-declare ang pag-asa, oy, mag-ingat kita sa aga moderate to casual heavy. Opo. Opo. Iyan ang mapipuntang discretionary. Ako Yeah. ang sarong lugar, flood prone, ini nga yung eskwelaang ini, ang principal po pwede mag-declare. Yeah. Opo. Oo. Kunyan nga ni Gob, although inapod ko na kay Engineer Baclaw ini. So barangay Pintor sa Pulanggi, close panty ng pungunyan, tamay landslide. Pero may ako nag-aagi duman. Oh, landslide po ngunyan. Apektado pa lang 17 barangays duman. Inapudan ko na si Yun. Baclaw. Nagpadala na po kay kwan duman kay mga equipment, heavy equipment. Yes, actually kahapon may nagkataon ka may meeting lang ako. Bisitahon pa ito, ilingon Oo. pa. Opo. Karon mo si Kapitan Sanurho, kasuba go tabi. Go. Iyo tabi. Kan barangay Iyo tabi. Pintor. Opo. Actually, pigagihan ko ito. Yeah. Oo. Duman ito sa pasakat ito. Yeah, luwas da Aplan dito ka. paluwas da sa buhi ito, upland area Buhi kang Pulanggi. na. Yeah, Oo. yeah. Oo. Opo, okay. Gob, yung man sana pang gusto mong i-clarify, baka po may gusto kang mensahe sa mga albayano ngunyan regarding po sa sitwasyon tango niyan. Go ahead, tabi. Well, Henry, it's up again sa mga o yan baga dahil dineclare kang DILG, so nag-comply kita boss. No work. Again, sa mga sa private, Henry, gusto ta para maaraman nila mas marin ang simbag ko, Henry, ano? Tanata kaya so public o government office dineclare na Yan, denglaw. work natangay sa private. Aram mo baga may mga ang notion diyan kang national government, ang mga private sector primero aram naman inda no na-declare na sa provincial government class. Kasi minsan may economics yan. Ano? Opo, May mga opo. sabi nga sa mga importante na commodities. No? Oho. So, data man yung pigi-declare tulos. Sa rupa, bako man arog kang, ang ibig sabihin ka na mga order na daiti sabay ang private, bako man na yung sa mga signal number 3, signal number 4. Yeah, no? yeah. Pigiling man in the Henry sa magnitude. No? Sa ngunyan, ini lang na ginibong sa government, preventive lang ini. No? Para day na magdahol ang magbiyahe, lalo na sa mga motorista. Yeah. Pero tabi, mailim, calculate man ninda yan. Kung gusto sumabay sa private, so pwede po sinda, discretionary. I see. Kasi Opo. may mga commodities bagtang importante. Ate. Pero siyempre, pag signal number 3, 4 naan, automatic naan, Henry, kabus kita dahi. Yeah, Diba? yeah, oo. So pag abot tabi gob sa private, discretionary on their part Kasi regarding bako man lalo na ini, pag mauran.
Kasi bako man talaga kita, so may warning na dakulaon na super typhoon, no? Para masabutan ka ang publiko, ano? Opo. Kasi kumbaga sa kuan, pigaradalan man yan. Iya, opo. May ining sa sinabay sa government workers, may purpose yan. Iya. Pero calculated po din na naroon ka ni, bako man bagita grabe. No? Depende man kayan sa magnitude kang wind, ining rain. No? Medyo lang kayo dinikrinig kang DILG dahil grabe talagang uran na alos sarong semana na Henry. Iya. So baha kasi paano duman, yun talaga ang contention kang DILG. Baha na talaga ang marita pira ng aldaw. Yes, No? yes. Kumbaga, grabe na sa ararom, kumbaga consulted ng maraiso tubig. No? Opo, opo. Anyway, pangduwa Henry, sa tuyang, gusto ko lang papyawan ko yan, so hospital sta, no? Yeah, sige tabi. So nagbisita kita kang JB Dap, yan sa Ligaw. Medyo bagalong and overdue na yan. Iya po. So pigit pasensya na so iba minsan ini mo na pinatutukan ko Henry, no? Kasi 1.2 billion na ininvest kan provincial government kanin. Sinabayan nga na ko Henry, kulang pa anya ko pumundo na kamo. Masuk gusto na naman dagdagan pa kay Pero nagulpi. Oo. Dahil ako matugot Henry. Gusto na naman dagdagan pa, may kulap. Ay dahil padalaganon tanong na yung mga manoy. Ang mga albayanos piga para irling lang kita. Iyo. Kaya pigungo ako Henry primero ang day pang kurente. Kaya ngunyan pasalamat ako sa Aleco na energize na kahapon. Ay wow. Oo, iyo. So paano magkita Henry maka-operate kundi energize. Hindi matesting sa mga CT scan. Yeah, yeah. Dialysis, laboratory, and X-ray, no? Opo. So CT scan ta, 32 slides, magay ni Henry, Magayon pwede ito, na ma-detect initially ang cancer, magay ni yan. And initially, we'll operate 150 beds siguro muna on the initial months as we progress. Padalaga nung taon na so first and second floor. Opo. To third floor, maybe after 6 months kung dakol na sufficient na ang kuryente kang Aleco. Tapigalat na so bagong substation. Oo. Medyo kulang ang power supply. But Henry, gusto ko lang magpasalamat man sa DOH under Acting Director Rimpilio sa Opo. pagtabang para mapast-track na ini. Hopefully by next month, ma-turn over na ini sa tuya. Yun. Then September hanggang October, we will process the LTO, the to operate, license to operate. Then hopefully, last week of October or the most is November, mag-stop-opening na kita. Ayun. Ano po ini so apo tang Albay Provincial Hospital, tama? Yeah, OCP na Belmonte Duran. Belmonte, Duran, Albay na ini, Provincial District ini, Albay Provincial Hospital. Okay. Yun na yung magiging Albay Provincial. I think kaya up to 300 beds ini. Wow, dakulay na no. Future na ini, Henry. Tanailing ko man ang ganini kung pasiring ka sa tabako sa right side, di ba? Nakulaan eh. Oo, dakulao nini. Ngunyan, ano po ang mangyari dumanggap sa Henry, picture na ini kang Albay. Yeah. Ano po ang mangyari dumanggap sa dating building kang Josepina Belmonte Duran? Well, dito man to pwedeng padalaganong pata, cost of grabe na ang problema magtang tawa, no? Iyo. For the meantime, i-abandon tao na, adalan ta. Kung ano naman. So And transfer. remember that property was donated by Duran Belmonte family. Ayun. So transfer ka boss tabi gubduman sa bagong building, ano, ang Pwede operation. ito magamit kung ano ang pwede kang provincial government. Nakula pa ito. No? Yeah. Magayon, sarong magayon na asset ito kang probinsya. So Okay. pwede pa ito maging kwanta. No? Mga center, kung anong mga offices o importante na mga programs kang probinsya. So makakaangos na ang sa tuyang probinsya. Iyo, dakulang tabangan sa BRHMC, ano, mas takul man naman ang magiging kuan. Mabawasan tabi gusto pasyente digdi. Nahalig yan sa area yan. Most probably go, banda darahon dyan sa OCP na Belmonte Duran na yan, Albay Provincial Hospital. Baka sa luwas pa kan 3rd District, sa parting Kamsur, may dalagang patabi dyan sa maabot na aldaw. Bakulang an for Albayan. Yes. Actually, kasi provincial siya, pwede daw ng tabako. Yeah. Depende sa ilang ano. Or baka swaling. Kasi albay probinsya, albay wide siya eh. Oh, maling bato, nabwa area, mas hara nila. Diba? Pwede siyang refer dyan. Yeah. Opo. Pag napadalagan tayo ni Henry, level 1 muna. So, we will progress up to level 2. Kasi may mga provision for ICU kita dyan. Opo, oo. Kung Okay. hindi pwede mabigla, Henry, alam mo man sana, kaipuhan ang tao, itrain tang maray. Yeah, opo. Para mo, ako maganda kulong kay ang social media ko, pigiling ko man. So mga tao, pigwarningan ko ang mga empleyado. Sabi kan sarong reactor,
ano naman ngayang bagong building kundi magbarago ang pag-ugali. Nan. So ako, dito man pwedeng salaon ka, boss, ang mga nurse. Ano? Minsan dahil ababaw ng sweldo, ababaw ng oportunidad, kaya pambalanse yun ta. Opo. Yeah. So I'm doing my best na mabalanse ta. Dapat ang mga nurses, usually baga, Henry, kasi sa mga ibang hospital, 20 mil. Yeah. Kung di ababaw, 16, 17, may diferensya yan. Yeah. Pareho man sa nangayang hospital. No? Like in Legazpi Hospital, I think 20,000. Opo, oo. Kaya ini man ang gusto ko na ibukudon man para mapakaray man both sides. Oo. We have to also to secure also the nurses. So by chance sagod Kaya na minsan- mag-increase ang sa ng sweldo tabi under your administration? Ini mga health I cannot workers. promise, pero Oo. Henry, kang 2022 kung naronduman mo in my 5 months, ako ang nag-raise kan mga sweldo. Oo. Kasi kanabutan ko, Henry, pang labor man itong mga rate nila. Tinaas ko yan, Henry. So, kung yan, I'm happy na inabutan ko na naman. I think, so minimum also rate kan mga nurses, dapat i-raise man ini. Iya. No? Opo. Pero depende yan sa availability, no? Not this month. Maybe 2026, ipapropose ko ini. Opo. Iling untang budget based from our increase in the NTA. Opo. So Okay. National Tax Appropriation Allocation. Opo. So Okay. yun, Henry, ang Yeah. updated ka and the SIGA na tapos naman so sa tuyang mga upgrading, lalo na sa mga outpatient pag-ibot. So nakakonsentrate mo na kita, Henry, in healthcare talaga. No? So i-consulta. Opo. Pagiling ko, pakarayon tang healthcare ta. No? Basic muna kita, then of course sa tuyang pangako ko na i-rebrand ta, re-review ta, ongoing ang review kang branding kang Albay. Mapaluwas po kita kani during the ELA. Opo. And siyempre, Sukwari, Henry, may mga talagang ining first 2 weeks na babaguan sila, araw mo man sa na Henry. No? Dati may mga taripa, inarali ko yan, Henry. No? Nangapudan ako, Henry, pagi kang programa ko, aram ko na pigi-repost ini kang DCGB. Opo. No? Ulit ko garar, Henry, no? Sa mga quarry operators nila. Kaya narali na yan ang mga red tape na iyan. Ang agadong ko sa enda, no? Before na pigawarningan ko sila kung ang mga albayanos mahiling na yung manggiraray sigang operate dahil mangki-income or grabe ang violation, pupundoon ko yan, Henry. Opo. No? Winiwarningan ko sila, Henry Kaan. No? Pag sige ang daraya, ay pupundoon ko yan. No? Kung yan, Henry, pag-iiling ko lang ang sitwasyon. As a matter of fact, i-meeting ko na naman sinangon yan. Opo. No? Ang agadong ko lang, Henry, once and for all, kung nagdadaragog sinda, kung ano ang pinuha ninda, bayadan ninda yan. Because pigipatong manindaan sa presyo ninda. No? Yeah, yeah. Aliunta na ang kultura, Henry, na magparadaya. No? Masupog sa mga albayano. Piga para kutkut ang ngayon, Henry. Dahil kita nasupog kaan. Aliunta na kita nagidilin siya sa mga albayano nagsasakripisyo. No? Kaya yun man sana ang pagkaagad ko sa ina. Kaya ako yan, ining 2 weeks na ini. Opo. Kwanta. No? Uto nga ning EO, may executive order number 5 baga ako. Yes, Itong yes. 12 billion. Siguro may mga reaction ka to. Baka magkaigo kita ki-amendment, pigadalan mi, na sa barangay ta, may mga nag-arapod man kayo sa kuya, may mga nag-courier, so mga delivery bakan mga goods and commodities. Yeah, opo. Kuya kay Henry baga 12 na baga pagkakaramit, no? Baka i-reduce ta sa barangay lang. Yeah, No? Tayo actually yan, good may reklaman kwan mo. na discuss me ito duman sa meeting kang Albay Chamber of Commerce. Gari may letter po sa imo si Glenn. Pagsabi mo na lang, Henry, na Apo, hindi man ako nagtaturog dyan. Oo. Nahiling ko man. Tango yung bagay ba na ngayon, Henry, mga So mga goods man ang gagpalan, dara ko lang truck ang pigagamit ka yan. Oo. Yeah, ang problema lang, Henry, tas si Atty. Cladera, Oo. siyempre, dahil magdaki-way bridge, paano taman makuha ng Iyo, weight? day ma. So ngunyan, 12-wheeler, baka reduce ta sa barangay. Tayo Yan, reklamo very ka good. sa barangay. Oo. Bawal ang 12-wheeler sa barangay. Oo. No? Tagdi pa lang sa Okay, to sa so- syudad, Gob, may naglaog pala ng mga kwan, mga darakulang 10-wheelers man, pagbanggi, na may kargang mga goods, May mga essential goods. national, Oo. ang tinampot na ba, crisscross, Yeah, correct. national, provincial, Minas City. Yan, yan. Oo. Kaya, anyway, mapaluwas kita, baka tomorrow, Opo. so amendment ka to, based sa, pigiling may man so, kwa ni
PE Baclaw Opo. na pwede man sa mga provincial road kumbaga Makakomodar. makaagi or naka-ready man for 12. Kaya based sa nagurulay si Danara Kansatuyang Legal Office. Okay? Opo, okay. So yan tabi Henry, mansana ang satuya na hopefully ang DCGB na ipaluwasta. Yeah. Kaning arab ang gabos ang Albayano. Yeah, opo. Gagad ni Gobernador na sana I was given the mandate by the people. Sana pag giniboy ni Henry, si Sepan matiwala sa to Henry. Yeah. Ano man sana aloy ka naman dyan serbisyo. Pag di ko pa giniboy yan, dahil nang matiwala Yeah. na Albayanos Opo. sa mga leaders sa Salbay. Opo. Kaya tabi, para sinsyahan kita ka boss, we have to comply. Yeah, opo. Gob, salamat Thank you po sa very much, pagkapod. sir. Salamat. Thank you very much. Alright, thank you so much. Mga tugang Governor Noel Rosal, sa nagkaperang mga kahaputan niya tungkol niya na pagkaaga, magbabalik po kami, makalipas lang, mga tugang kan, mga patalastas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Naghahanap ka nin kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisan na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisan ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa ginhawang generika. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kadako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indung lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, alas 9 na po. Salamat kanserong pagantabay. Mabalik ako dyan na hapon alas 3 sa programang Pinky on My Baby. Goodbye. Sa pangaran po kan Bilog na Tropa. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Smile. God is good all the time. Goodbye. When that love light shines all around. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat.